Pictiúr ag Campáil Cois Farraige. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon an dar lá is feithe de bheitheh atá ann. Don tae nach hódó a bhallart is é seo lá deireanach na háirteiste. Tá beirt mhúchail, éimeann agus brian díreach tar éis na scrúdathe a chríochnú, agus fiofhraíonn siad an bhfocadacha dul ag Campáil Cois Trá I Loch Garman don deire seachtaine. Measan mamaí gur smaoinemh maith é seo, agus go ndéanfadh sé maithas dóibh de rúd a dhéanamh ar uallach na háirteiste. Ní féidir héine go bhfuil brise tilteacha. Pictiúr a dó. Sriseann na buachaillí a gceann scríbe roimh bhean lé. Tá an tionad Campáil a bunathe ag siomh an-áisiúil agus tá radharc áling ag an mirt. Is féidir le bád seoil a eicáil san áirige. Tá an ghrian ag scoilte na gcloch, fad is atá na buachaillí ag socrú an phobail. Tá siad lán sásta leis tois go bhfuil sé an-chompordach. Tá an bheirt ag buint tainmh as an tíirse tar éis an stadéir ar fad. Is faoisimh mór é. Pictiúr a trí. Le pictiúr a trí tá éimeann agus brian ag gríon dathú Cois Trá. Tá siad ag tapú deise, mar is annamh a bhíonn lá códeas sin againn sa tír seo sa ghine. I bheatach na súl, tá an seall Farraige agus ritheann an bheirt I dtreo an phobail. Úsáid an brian a túhála chun an leabhar a bhí á léamhaige a chosint ón máisteach. Pictiúr a ceathair. Farraige, nuair a thuiseann na buachaillí an phobail, tá sé leagatha ag an naigh. Tuigeann siad anois an seanachal, ní bhíonn in éon rud ach seall. Tá scamal dhubha ag bagairt os a gcionn, agus tá crann ag luaba de dheasca na gaotha. Tá na buachaillí ag grúachás ceart, agus fluc go creiceann mar bharr ar an donas. Pictiúr a chuaig. Níl ráha eile acu ach glé a chur ar a dtistí. Gin sian éimeann an scéal dá athair. Tá athair éimeann an-chabhrach. Deir sé le go bhfuil óstán deas in aice lámha, agus go bhfuil aithne aige ar an mainistóir. Buíochas le dia tá áit acu le fanacht anois. Cuireann dad glé ar a chara, agus cuireann sé seomra in áireamh dóibh. Tá dí má ortha faoin Campáil, ach tá an tá-ló faoin óstán. Pictiúr a sé. Sa pictiúr deireanach tá an bheirt suite chun bhord in óstán na faille. Tá béle te á ithe acu, agus tá siad triminis. Tá meann go gáire ortha, agus tagann an seanachal is alt chun ré nach séan do rinne éigean chun cuine. Mar an stoirm, ní bheadh siad ag fanacht an óstán sa Pictiúr. Is cinnte nach ndéanfadh siad a rúd ar an tros seo go Joe.